Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 12 tarík Marc 2026, aijjar hóboror surhí. European Union Bangladecór boiçók Rohingyar mabala hól goríbor. Spainor hókumotor toiyari Israelore decóttu nelai dibor. Japanor hókumotor modot Rohingya refugee. Bormar military plane or hámla, military ókkolor Arkanor moot. Bangladecór Prime Minister or aros, Bangladecóre sáf rakíbor. Insaniyotor hókor dhair aros, Kanadar decóitta ókkolore Bormar military taalukot nogoríbor. Iran Amerikar lorair mukabela decóittar telor perecan. Aijjar hóboror húlasa. Jarmanor hókumotor ambassador Bangladecót asé de Doktor Rudi Zadde Denmarkor hókumotor ambassador Christian loiyóna Bangladecór hókumotor Prime Minister Tarek Rahmanor State Foreign Affair Mrs Shama Islam loiyóna mocwara goijjé de íbar mazé Rohingya refugee r mabalare mumikká asan torika loi hól gorí zaibolla buli héndilla Denmark de European Union, UN de héndilla German or torfóttun Rohingyar uore masala hól gorí zaibolla buli modot goríbar asé buli yó héndilla Denmark de German or hókumotor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti Rohingyar mabalare perecanir sáte mukabela gorá foredde yíanor fúañti yóna ehónor thaimor mazé Bangladecór hókumot loi mili Rohingyar mabalare hól gorí nizor decót wafes dibálla de, Rohingyar uore ration ókkol mumikká fai zaibálla de, Rohingyattu zorurot lagedde héndilla sisin mumikká European Union de, UN de, Denmark de, Germany de, héndilla aró becá-becí insaniyotor hókor dec loiyóna hól gorí yóna modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Bangladesh EU report. Japanor hókumotor Prime Minister Mrs Sanae torfóttun Bangladesh Cox's Bazar 33 gán kemor bútore asé de Rohingya refugee de Cox's Bazar héndilla Bhasan Char diyat asé de Rohingya refugee de Bangladecór bútore noromor hálotor mazé asé de Bangladecí manúic ókkolore yó modot gorí zaibolla buli Japanor hókumotor torfóttun US dollar 16 millionor uore foijjonto modot gorí zaibo buli yó Japanor hókumotor ambassador de hínde Japanor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na thiañ foicá hín Japanor hókumotor torfóttun UN or ham gorí de dhaik ókkolor hañsé alok alok hissá gorí yóna bora gorí dibo de yíanor fúañti na thiañ foicá hín héndilla Bangladecót Rohingya refugee r fuain de maa boin ókkol héndilla ham horosor uore de elómor uore torki ói zaibálla buli Japanor hókumote Rohingyare becá-becí modot gorí zaibo de yíanor fúañti na Bangladecí Cox's Bazar elakar maincóre yó modot goríbo de yíanor fúañti Rohingyar mabalare zoldir sáte hól gorí Borma wafes dibálla de, Rohingya ókkol kemor bútore perecani nofaibálla de, Rohingya ókkol cántir torof táki faribálla buli Japane hámicá Bangladec loi mili modot gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Japan report. Spainor hókumotor Prime Minister Pedro torfóttun héndilla Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur ambassador Spainor mazé asé de ítarare decóttu nelai dibálla kucíc gorí zaibo buli yó Spainor hókumotor parliamentor mazé fáisala goijjé de yíanor fúañti na Israelor torfóttun Folostin Gazar mazé genocide goijjé de yíanor fúañti na Amerikar de Israel loi miliyóna Iranor uore yó hámla goijjé de íbat becá-becí decóitta mari félai de yíanor fúañti na ehónor thaimor mazé UN Security Councilor mazé veto power estemal gorí de héndilla dec ókkolor mumikká veto power hótom ói zaibálla buli Spainor torfóttun mabala yíanore zoldi hól gorí zaibálla aros goijjé de yíanor fúañti na veto power estemal gorí ze honó mikká monor issá motin hámla gorí lorai ókkol boniyé duniyar mazé perecani ókkol becá-becí barái diyér. Héçe bútore Russia de héndilla Amerikaye becá-becí veto power estemal gorí nizor gar bol becá-becí gorí aiyér buli yó Spainor hókumote elan goijjé de yíanor fúañti. Mumikká veto power hóde íba hótom ói zargói de óile duniyar mazé lorai de fozza de perecani ókkol mumikká nobonibó buli yó Spainor torfóttun húciyari diyé. Aró fúañti yóna héndilla Israelor ambassadorre decóttu hámicálla nelai dibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Spain US report. Myanmar Arakan State or cóor Endala cóor hoóde zaga híyanor modé military de Mog hátiyar dói zire dhaillói larái óil de hálotor modé military ókkol Mog hátiyar dói zire dhaiye ziyólor modé bon gorí raikkíl de. Héndilla zagar modé military council or torfóttun jet plane sairgán edde with 12 héndilla sairgán plane loi aiyóna hámla goijjé de íbar modé héndilla 17 ore foijjonto military mari félai de híyanor fúañti óna héndilla 40 zon hañsé foijjonto military zan zagói de héndilla zohómor gáli óiye de híyanor fúañti óna héndilla dui lombor zimmadar military chief ó ekzon mara giyé buli yó aziya ér torfóttun héndilla basi asé de kessú military ókkole elan goijjé de híyanor fúañti óna military torfóttun bon gorí raikkíl de héndilla Mog hátiyar dói zire dhaiye ítarar uore hámla goijjé de íba decóttolla de héndilla Arakan State olla military family ókkolla becá beci sinta de perecani lage de héndilla mabala buli yó military modé ham goijjé de héndilla family ókkole perecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañti óna Endala cóor hoóde híyanot plane loi hámla goijjé de íbat fottí zon military ókkololla becá beci luksana hálotot mukabela gorá forer buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Bormar insaniyotor hók dhaiyór zimmadar Justice for Myanmar or dhaiyór torfóttun Canadar Prime Minister Mark or hókumotor torfóttun Bormar military loi totaaluk de business ham hóros gorédde ínor uore sanction pabonti lagai baade yó kessú Canada decótte ókkol Bormar military loi na bútoijja héndilla besa kina de ham hórosor uore bekanuni gorí aiyér, zibár modé Bormar military ókkolore becá beci faida ókkol gorí dede héndilla Canada decótte company de decótte hínore Canadar hókumotor torfóttun sanction edde pabonti lagai taráre sáñza di zaibolla buli aziya Justice for Myanmar or dhaiye Canadar hókumotore aros gorér. Ar side torfóttun Bormar military loi taalukot gorí aiyér de híbat Bormar decótte ókkolore thiañ hín loiyóna becá beci boumot de kún zan zagói de héndilla kún hórabi hámla ókkol gorí aiyér de héndilla military ókkolore thiañ foicá ókkol héndilla bank balance ókkol becá beci hamai de de héndilla dehá zadde Canada decótte ítarare zoldi sáñza di bon goríbolla de Bormar military loi taalukot no goríbolla buli aros goijjé. Yián óiye de JFM report. Iranor hókumotor torfóttun noiya Supreme Leader zimmadar bana diya giyé de Mojtaba Khameneire Israel edde Amerikar torfóttun hawaiya hámla goijjé de íbar modé zohómor gáli óiye de héndilla Iranor hókumotor report motafek zana giyé. Híbar ehónor thaim modé abas tákile yó híba ehón beci noromor hálotor modé mukabela gorá forer, zibá uggúa Iranor modé noiya Supreme zimmadar bana diyé de yiánor uore ehónor thaimor modé Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu mori giyé de ar zohóm loi gáli óiye de héndilla Iranor report motafek zana giyé yó héndilla kessú hóboror modé Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu zinta de ar híba mori giyé hoódde mabala yián misá mabala buli hoi Israelor hókumotor midiyar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti óna ehónor thaimor modé Iran loiyóna aza goré de fura duniyar modé tel ókkol loi za de ana zawa goré de héndilla zibá niki Strait of Hormuz hoóde doriya híyan muúmikká Iranor torfóttun bon gorí raké de óile héndilla Israel edde Amerikar torfóttun Iranore hótom gorí za de héndilla torika loi hámla goríbo buli hoi aziya Amerika edde Israelor hókumotor Defense Minister Katz or torfóttun elan gorí de híyanor fúañti óna héndilla Iranore ze honó hálotor modé Israelor torfóttun hámaka hámla gorí zaibo buli yó lagatar modé aziya Israele elan gorí de híyanor fúañti óna ehónor thaimor modé Iranor bútore muúmikká becá beci decótte ókkol luksán loi mukabela gorá forile yó Iranor decótte ókkole Amerika edde Israel loi lagatar modé larái gorí zaibolla de Hormuz hoóde doriya híyanor torfóttun héndilla tel ókkol bon gorí de óile fura duniyair modé ehónor thaimor modé US dollar 200 barrel or uore foijjonto héndilla dam ókkol de héndilla oil or kimot ókkol bari zaibo buli yó héndilla Iranor torfóttun fura duniyaire aziya dómki diyé, zibár modé muúmikká tel edde ham hóros loi beci mukabela gorí za foribó de héndilla yó icára. Yián óiye de US Iran report. Bangladecór noiya hókumot BNP r Prime Minister Tarek Rahman sáror torfóttun fura Bangladecór bútore Marcor 14 tarík lóti cúru gorí fura Bangladecór decóitta ókkolor torfóttun nizor decór atarafor zaga ókkolore sáf gorí modot gorí basai rakíbolla buli aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna ehónor thaimor modé fura Bangladecór bútore becá becí héndilla mosquito, mucá de héndilla manúic ókkolottún becá becí héndilla gaut ane de bout dhíke feñsara biyaram ókkol loi héndilla mukabela gorí za foré héndilla malaria biyaram zoriya becá becí manúic ókkolor jan mal ókkol hári zar goijjé dé híyanor fúañtiyóna fura Bangladecór bútore malaria fuk mucá hoó de íba no tákibolla de, zaga ókkolore sáf gorí zaibolla de, manúic ókkolore sáf sutura tákibolla de, biyaram ókkol no óibolla de, decóitta manúic ókkol azadir sáñte héndilla becá manúic ókkol biyaram loi mukabela gorá foittára, mumikká héndilla biyaram loi mukabela gorá no foribólla buli fura Bangladecór maincór torfóttun beggúnore sáf sutura gorí zaibolla buli Marcor 14 taríkor modé aros goijjé. Aró fúañtiyóna mumikká. বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। প্রিয় দেশবাসী, আসসালামু আলাইকুম। আপনার, আমার, আপনাদের, আমাদের প্রত্যেকের স্বার্থে একটি জরুরি জনগুরুত্বপূর্ণ বিষয় আপনাদের দৃষ্টি আকর্ষণ করছি। আমরা সকলেই জানি, ডেঙ্গু কিংবা চিকুনগুনিয়ার মতন মরণঘাতী রোগ জনগণের প্রাণহানির কারণ হয়ে দাঁড়িয়েছে। অথচ আমরা যদি সবাই সচেতন হই, তাহলে ডেঙ্গু কিংবা চিকুনগুনিয়া থেকে নিজেদেরকে রক্ষা করতে পারি। বিশেষজ্ঞগণ বলছেন, এডিস Fottí zonore mabala yíanot modot goríbolla de, nizor decóre atarafore górore héndilla elakare sáf rakíbolla yó aros goijjé. Yián óiye de Bangladesh Report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.